Al-Faslur Rabi' ya lah. Bis sabri lah. Al-Faslur Rabi'u fis sabri. Bermula pasal yang keempat pada menyatakan sabar. Adapun sabar itu, maka yaitu sifat kepujian yang dipuji oleh Allah Ta'ala di dalam Quran dengan beberapa ayat dan berhimpun padanya segala kebajikan dunia dan akhirat. Dan adalah Allah Ta'ala itu sertanya. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fasbiru innallaha ma'as sabirin." Artinya, sabarkan oleh kamu karena bahwasanya Allah Ta'ala itu serta orang yang sabar. Pasal yang keempat daripada 10 pasal akhlak-akhlak yang terpuji. Wajib hukumnya ada di dalam hati kita. Wajib kita bersifat dengan sifat ini. Usahakan artinya tuh, supaya sabar ini menjadi akhlak kita, menjadi sifat kita. Dunia ini adalah negeri bala. Lah, ad-dunya daru balwa. Dunia itu adalah negeri bala, negeri tempat ujian, negeri tempat bekerja, negeri tempat beuyuh-uyuh. Nah, kaya itu. Adapun nang nyaman itu kaina surga. Kaya itu. Jadi kita mesti tahu dahulu. Jadi ketika orang mahandaki di dunia itu banyaman-nyaman, itu salah ngarannya, salah kaandakan. Banyaman-nyaman tu di surga. Di dunia ini negeri beuyuh-uyuh, besakit-sakit. Nah, makanya tadi disebut ad-dunya daru balwa. Dunia itu negeri tempat bala. Jadi kalau ada bala di dunia itu biasa, memang negerinya negeri bala. Bahkan amunnya di dunia itu ada nang nyaman, itu aneh. Di tempat sakit maka ada nyamannya. Nah, itu keanehan ngarannya tah. Cumanya kadang-kadang kita kada tapikirakan ke situ hingga handak nyaman aja. Nah, itu kesalahan dah. Jadi supaya kita penting tuh menyadari ini nah, bahwa dunia ini negeri sakit. Jadi sakit tuh di dunia biasa. Nah, apabila kita sudah menyadari itu, maka nang paling penting modal kita hidup di dalam dunia tuh sabuting sabujurannya tuh, yaitu sabar. Nah, jadi di sinilah pentingnya bab sabar ini atau pasal nang keempat pada menyatakan sabar. Nah, kenapa? Karena kita hidup di dalam dunia nang penuh dengan kesakitan. Adapun akhirat, nah tadi itulah itu tabagi dua. Jadi kalau dunia tuh satu aja dulu tuh lah, dunia tuh satu aja, yaitu negeri bala tadi tah. Modalnya sabar. Akhirat itu dua. Ada tempat nang nyaman disebut surga, ada tempat nang sakit disebut neraka. Orang nang kawa ka surga, nang kawa nyaman, itu orang nang sabar di dunia. Orang nang kada sabar di dunia, itu kaina sakit di akhirat. Nah, kaya itu aja kesimpulannya tuh. Jadi amun kita handak nyaman kaina di akhirat, basabar aja di sini. Nah, di situ nang ngaran bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Nah, itu kesimpulan-kesimpulannya aja dulu tuh supaya kita nyaman kena nih mempelajari kaya apa caranya nang ngaran sabar atau kaya apa marasuk. Nah, supaya kita ini bujur-bujur orang nang sabar. Nang sabar itulah nang untung. Bila inya kada sabar berarti dua kali rugi. Kenapa maka dua kali rugi nah? Karena di dunia biar kada sabar tatap dunia tu sakit jua. Nang sabar kah, nang kada sabar kah, dunia tu tatap sakit. Cuma untungnya orang nang sabar, bila inya sabar di dalam kasakitan, nyaman kaina cagarnya akhirnya, maka kakal nyamannya. Adapun nang kada sabar, tatap sakit di sini dan di situ sakit pulang. Nah, di situ tuh. Jadi amun kaya itu, kasimpulannya kadada jalan kecuali kita memilih aku handak termasuk orang nang sabar di dalam dunia. Itu aja lagi. Lalu sabarnya kaya apa? Di dalam Al-Quran itu di antaranya perintahnya, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." Sabarlah. Ini perintah Allah lawan Nabi pang, lawan Nabi kita nah. Cuma sebenarnya termasuk kaina lawan umatnya tuh, karena umat disuruh mengikuti Nabi. Sabarlah sebagaimana sabarnya ulul azmi daripada rasul-rasul nang tadahulu. Nah, rasul-rasul nang bergelar ulul azmi itu Ya kalau sebelum Nabi kita, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Ditambah lawan Nabi kita balima. Karingkasannya aja tuh, sabarnya itu kada babatas. Kaya itu aja tuh, sabarnya kada babatas. Amun handak dipadahakan jua batasannya jua, batasannya mati. Itu aja. Jadi salama hidup isinya sabar. Jadi kada ada istilah aku ja tiga kali sudah, nah aku basabar. Ini nang kaampat nih ku kada, nah itu babatas ngarannya. Kanapa maka tiga kali aja? Kada ada babatas 10 kali kah, 1000 kali kah. Pokoknya batasan sabar tuh amun kada mati kada habis. Nah, kaya itu nang bujur, itu arti sabar ulul azmi tah. Artinya sabar nang sampai puncak sama sakali tuh, pahabisannya aja tuh maksimal sudah tuh. Nah, yaitu batasannya amun kada mati kada ampih. Dan tarus saja kasakitan macam-macam, tarus saja jua kita basabar. Basabar tuh kan artinya manahani, kaya itu aja tuh, ditahani aja, disandang aja tah. Dan modalnya nang paling utama itu yakin-yakin hati kita lah, di antaranya nah, bahwa Allah kada membebani kecuali sekadar kemampuan kita. Jadi tahan aja sabujurannya tuh. Tuhan kada maandaki sandangan kecuali nang kita memang dasar sanggup manyandangnya jua. Adapun istilah kada sabar, nah urang nang kada sabar, kada sabar tuh, itu bukan kada tahan, tatapi kada handak manyandang. Itu aja bedanya tuh. Kada handak manyandang tuh artinya jaka disandang tahan ai, cuma indah. Nah, di situ aja bedanya tuh. Sabujurannya jaka disandang tahan aja. An walaupun memang nang ngaran sandangan tu balain-lain, ada nang berat, ada nang ringan. Allah tadi maandaki nang takuat tabarat, nang talamah taringan. An cuma barataan tahan. Kada mau nang kada tahan tadi, nang ini kakuatannya sadikit dibari Allah nang berat, itu kada mau. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Nang paling berat bala itu sandangan itu nabi-nabi. Kemudian di bawahnya itu ulama. Itu ujar Nabi jua. Asyaddun nasi balaan al-anbiya summal ulama. Summal amsal fal amsal. Artinya nang paling berat sandangan bala itu adalah nabi-nabi, kemudian ulama, kemudian makin ke bawah makin bakurang, makin ke bawah makin bakurang. Jadi nabi-nabi nang berat-berat aja tahan. Kemudian urang nang manarusakan tugas nabi yaitu ulama tahan aja jua. Nah, kanapa maka kita kada tahan padahal sudah lebih ringan lagi? Kaya itu caranya tuh bapikir supaya kita tahan jua. Nah, jadi nang pertama tadi itulah nang penting kita ingatakan, Tuhan kada membebani kita kecuali sesuai lawan kemampuan kita. Tahan aja kita tuh sabuting dah. Dan kemudian kita tadi kada ada beisian pilihan pulang dah. Antara sabar atau lawan kada sabar itu musti memilih sabar makalahan amun kita handak untung, amun kita handak nyaman. Artinya tasarah aku aja jar, handak sabar-sabar, handak kada-kada. Bila inya kita kada sabar, kita rugi. Amun handak untung, pilih satu-satunya nang kawa dipilih yaitu sabar. Dan karena tadi kita kada sabar, tatap aja sakit, di akhirat sakit pulang. Amunnya kita sabar, tatap aja sakit, tapi kena nyaman. Dan maka kita handak nyaman. Bermula pasal yang keempat pada menyatakan sabar. Ini salah satu pasal nang penting untuk diulang-ulang. Lah, jadi bahanu dibaca ni pasal nang keempat nah. Ini rajin-rajin membaca ini. Wayah-wayah nang terutama pina banyak problem dah, banyak masalah dah. Ini dibaca nih pasal nang keempat nih belanu dicirii, dilipat bedahulu. Nah, jadinya penting nih, bujuran tuh ulun saurang tuh rajin banar maulang-ulang nang di Ihya kah, nang di mana kah. Pasal sabar nih supaya manguatakan hati kita. Nah, kenapa tadi? Karena memang dunia itu negeri bala, kadada ampihnya kecuali mati. Nah, jadi selama hidup itu ada tarus makalahan sabar itu di dalam hati kita. Bilanya kita kada sabar, sakit cagarnya. An ujian modelnya itulah dunia tuh negeri tempat ujian. An supaya lulus ujian tadi modalnya sabar. Lain nang bubuhan wali-wali Allah Ta'ala tu lah, inya makamnya sudah tinggi tu, makam syukur ngarannya tah. Inya bukan berarti kadada lagi sabar tu, kada, cuma inya taliwati sudah. Nang tabuka hijab tu nang nampak nikmat haja di dalam bala sakalipun nikmat kaytu, itu urang nang tinggi makamnya tah. Ada kita ni kan nang masih marasa sakit haja lagi, ya sabar ni pang dulu nang dimantap-mantapakan tah. Bujur haja pang, syukur tu ja labih tinggi daripada sabar. Iya, amunnya sampai ka situ. Amunnya nang balum sampai ni sabar ni dahulu dikuatakan. Amun kita sabar haja kada kawa lagi, datang di mana handak syukur. Kaya itu sabujurannya pulang tah. Nah, cuma mudah-mudahan ai sabar ni kawa dulu, kaina mudah-mudahan kawa maningkat ka syukur. Nah, kaya itu tuh. Atau bahkan ada tahapannya dulu tuh, ada kaina ridho ngarannya tuh pulang. Ampih marasa berat, sanang hati. Nah, iya tuh salanjutnya syukur aja lagi tah. Nang maringanakan kita jua pulang tu lah. Dunia itu, sifatnya dunia tah fana, kada kekal. Arti fana tu kada kekal. Jadi apapun nang tarjadi di dalam dunia tu kadada nang kekalnya, tamasuk bala. Kaya apa haja sakitnya tah, pasti akan berakhir. Nah, di situ pulang tah. Jadi nang kakaya apakah panderitaan kita tah, nang kaya apakah masalah kita tah, akan berakhir. Karena dunianya sendiri tu kada kekal. Nah, di situ, jadi itu maringanakan kita tuh, jadi artinya ya barat ni satumat aja lah, kena ada aja wayahnya habis. Nah, cuma ketika kita kada sampai mamikirakan ke situ, iya nang rasa kiamat tadi tah. Iya nang sampai urang bunuh diri tah. Itu karena mudah rasa pumput, rasa buntu sama sekali, kada ada jalan keluar, padahal inya kada ingat. Nang kaya apa haja beratnya, musti ada akhirnya, karena dunia secara umum kada kekal dan seluruh nang ada di dunia kada kekal. Jadi termasuk kasakitan-kasakitan tu kada ada nang kekalnya. Napa haja kasakitannya tah, musti ada akhirnya. Nah, tinggal kita mahadang akhirnya itu nah. Kawa kita sabar kada kah? Bila inya kawa kita sabar, berarti lulus. Nah, lalu kita kena tinggal nyamannya aja lagi. Apabila kita kada sabar, tatap aja jua habis jua, sakit jua, dan akan berakhir jua. Cuma kita ngarannya kada lulus, kada dapat apa-apa daripada kasakitan nang banyak itu. Lalu napa garang kauntungan daripada sabar tah? Nang bahasa nyaman aja nih lah, bahasa kita urang awam nih, bahasa sederhana, ngarannya pahala. Jadi sabar itu adalah ibadah batin. Jadi kada kalihatan ibadahnya napa-apa, kadada gerakan napa-apa, kadada bacaan napa-apa, cuma manyandang kasakitan tadi tanpa berkeluh kesah. Itu adalah ibadah batin nang pahalanya jauh lebih banyak daripada seluruh ibadah-ibadah nang lain. Nah, jadi berlalu inya, kawa kita tadi kan datang bala. Kemudian ada waktunya sudah ditentuakan Allah sampai kena habis, entah sehari, entah sebulan gitu, wallahu alam dah. Itu sampai habis. Ketika kita kawa sabar, tuntung jua balanya tadi. Ketika kita sabar, kita mandapatakan pahala nang saling banyakan, nang disebut pahala sabar. Pahala sabar itu kada kawa ditanding lawan pahala ibadah awak. Saapa aja ganalnya banyaknya ibadah awak, itu jauh lebih besar lagi pahala sabar. Itu dalilnya, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya saja disempurnakan pahala sabar itu dengan tiada terhingga. Pahala sabar tu kada bahitung, itu artinya kada kawa diukur kababanyakannya. Jadi kasimpulannya, urang-urang nang sugih di akhirat. Nah, ini kan kaya di dunia jua nih, kasugihan nih manusia nih kada sama. Ini sama aja masuk surga barataan, sugih aja barataan, cuma kasugihannya kada sama. Urang-urang nang sugih-sugih di akhirat itu nang banyaknya itu adalah pahala sabar, bukan pahala amal ibadah. Ya, pahala amal ibadah tu banyak jua, cuma nang paling banyak itu pahala sabarnya. Karena pahala amal ibadah tu batakar. Sambahyang dua rakaat sekian pahalanya, puasa sehari sekian, membaca Quran sakhatam sekian, baca salawat 1000 sekian, sadakah sajuta sekian pahalanya. Itu batakar ngarannya, bahisab. Pahala sabar itu nang bighairi hisab. Jadi urang-urang nang disayangi oleh Allah lah pulang nah. Bila Allah menyayangi seseorang, pertama inya kada handak membuat ke neraka. Satu. Itu tanda orang disayangi Allah tah. Kemudian pulang surganya Allah kada handak maandak nang randah, handak diandak nang tinggi-tinggi. Sementara kan dunia itu negeri amal, akhirat itu seluruh nang didapat itu adalah hasil usaha. Jadi kada kawa kaya kita, siapa sayang bari ai dituyuki kaya itu tanpa kerja. Itu kada adil ngarannya, kena protes nang lain. Nah, lalu Allah Ta'ala jalannya dibarinya bala, lalu sabar. Nah, jadi kawa dipadahkan hasil usahanya jua. Nah, jadi urang-urang nang disayangi Allah itu banyak dapat bala. Lalu inya sabar, dengan sabar itu inya mangalahakan pahala ibadah urang-urang nang banyak. Baik untuk mahapusakan dosa sehingga inya kada disiksa di dalam neraka, atau untuk maninggiakan derajat sehingga surganya tinggi daripada nang lain. Itu nang ujar Nabi, "Iza ahabballahu abdan ibtalah." Apabila Allah cinta kepada seorang hamba, maka diberinya bala. Nah, gasan apa balanya itu tadi? Supaya inya sabar. Dengan sabar itu, maka mendapatakan pahala, tahapus dosa-dosanya. Walau inya banyak berdosa, kada disiksa di neraka. Karena sudah habis dosanya, kalah dengan pahala sabar tadi. Yang seandainya inya ke surga pulang, tinggi pulang derajatnya. Kenapa? Karena pahalanya saling banyakan, pahala sabar tadi pang. Jadi semakin dicintai Allah seseorang, semakin banyak bala ditarimanya. Nah, di situ nang kadang-kadang kita membingungakan, napa aja maka sayang Tuhan maka banyak banar bala. Aturannya mun disayangi nikmat aja nang dituyuk, itu kita salah paham. Itu kada adil bila kaya itu ukuran akhirat, karena akhirat itu wa an laisa lil insan illa ma sa'a. Tidak didapat oleh seseorang di akhirat kecuali hasil usahanya. Amun nang gratis-gratis saja nang ini protes kaina inya. Apa itu dibari ulun kada? Ujar Tuhan, ini pahalanya sabar jua. Nah, kaya itu. Ikam kada sabar, jadi kada dapat pahala nang banyak kaya ini. Nah, kaya itu. Jadi kita maingat-ingatakan nang kaya ini, nah ketika kita dapat bala, insya Allah itu maringanakan jadinya terasa ringan. Kenapa nah? Karena tadi kita tahu ini tanda kasih sayang daripada Allah. Nah, ini ada batasannya. Dan aku sebenarnya sanggup aja. Ini gasan kebaikan aku. Bahkan nabi-nabi dan ulama-ulama jauh lebih berat daripada aku, mereka tahan aja. Kan kaya itu, ya sampai sebahagian ulama ketika mereka mendapat bala, mereka berucap, "Marhaban bi syiari salihin." Selamat datang, wahai syiarnya, tandanya orang-orang saleh. Karena orang-orang saleh itu banyak bala, seorang dapat bala jua berarti ada nih sedikit sudah tanda aku termasuk orang saleh jua. Lalu gembira dapat bala. Walaupun kada boleh minta bala, tetap kita disuruh minta afiat. Adapun sabar itu maka yaitu sifat kepujian yang dipuji oleh Allah Ta'ala di dalam Quran dengan beberapa ayat. Artinya banyak banar di Quran itu ayat-ayat nang menunjukakan bahwa sabar itu penting, sabar itu sangat baik. Nah, dan kita disuruh untuk bersifat sabar itu. Dan berhimpun padanya segala kebajikan dunia dan akhirat. Nah, napa aja urang-urang nang mandapatakan kauntungan dunia, mandapatakan kauntungan akhirat, itu modal utamanya sabar. Ya contoh nang sederhana di dunia aja tuh, amun kita nih kada sabar misalnya tuh, ya kalo handak tagasak-gasak badadas, ya nang calaka jadinya. Kan bemasak aja tuh, handak lakas. Lalu dibarawi sama sakali apinya, hangit jadinya. Nah, macam itu model contoh nang sederhana aja, kenapa apakah? Kada kawa amun kada sabar melewati prosesnya. Nah, nang apalagi nang urusan ibadah, nang urusan mencari akhirat. Nah. Jadi ini masalah kemampuan mengendaliakan hati inilah, menguasai nafsu, mengendaliakan hati supaya bersifat tenang, kalem, nah, slow, cool, nah itu, nah, itu bahasa Inggris dah. Nah, kaya apa kah? Jangan panik, jangan gugup kaya itu, jangan emosional kaya itu, tenang aja menghadapi kaya itu. Latihan pang parlu tuh lah, latihan. Latihan. Nah, jadi dibiasakan aja besabar mulai gawian tuh perlahan-lahan, besisimpun di rumah tuh. Jangan nang sambil gerunum-gerunum. Nya kaina tiga macam sabar nih lah, di dalam mengerjakan ibadah, dan di dalam menjauhi maksiat, lawan di dalam menerima bala musibah kasakitan-kasakitan tuh, di situ mahajatakan sabar barataan. Dan adalah Allah Ta'ala itu sertanya. Allah Ta'ala beserta orang-orang nang sabar. Arti beserta di situ tu lah, itu kalau tafsir zahir, tafsir biasa, itu diartiakan manolong. Jadi bilanya ada Allah beserta aja, nah itu artinya Allah menolong artinya tah. Itu tafsir biasa tah. Jadi kalau kita artiakan gitu, napa maksudnya innallaha ma'as sabirin? Tuh kan rancak aja mendangar tuh ya, kalau lah tukul gin di ampat mata atau bukan ampat mata, rajin banar membaca ayat itu. Sabar, sabar aja tukul, innallaha ma'as sabirin. Oh, hafal jua jangan tukulnya, innallaha ma'as sabirin. Ditulungi Allah artinya tah, orang nang sabar. Bila inya ditulungi Allah, napa nah? Berhasil. An jaka kaya beperang tuh, manang. Allah pang menolongi. Nah, napa haja nang digawi sukses. Jadi pertolongan Allah itu diberikan Allah kepada orang nang sabar. Bila inya kada sabar, berarti kada ditulungi Allah. Bila kada ditulungi, iya gagal tadi tah. Nah, kaya itu orang menuntut ilmu, misalnya perlu sabar di dalam menuntut ilmu, kasakitan-kasakitan menuntut ilmu tah, nang ngaran merendahakan diri, ya kalu lah tapaksa disiplin waktu, maasi napa ujar guru, kaya itu, maatur waktu. Itu basabar makalahan, bilanya kita sabar ditulungi Allah, kena dapat am ilmu nang bermanfaat, alim jadinya. Amunnya kada sabar tadi, iya nang dijual kitab, diulah jujuran, baik babini aja sudah jana kada dapat am. Nah, itu tuh misal panuntut ilmu tah, nang bedagang kah kaya itu jua, ya kalau macam-macam tah, pokoknya besabar tadi, nah itu. Cuma kalau nang tatinggi sadikit panjelasannya tah, ma'iyah di situ tah, kita tuh kada kawa sabar kecuali sebenarnya sabar kita itu pulang hakikatnya pertolongan Allah jua. Itu arti ma'as sabirin tuh, sabar. Ketika kita kawa sabar, sebenarnya kita itu adalah kenyataan daripada Allah Ta'ala nang bangaran sabur. Allah itu nang bangaran sabur. Jadi bukan kita sebenarnya nang sabar. Nah, itu tabari kena tah. Di dalam sabar tuh tetap bulikakan jua, jakanya kada Allah kada sabar aku. Supaya jangan ada ujub, supaya jangan merasa seorang hebat kawa sabar di dalam menyandang bala. Jadi sabarku itu adalah karena Allah jua, itu ma'iyahnya di situ nang ma'as sabirin tah. Nah, itu nang kalau di dalam ayat nang lain tuh, fasbir wa ma sabruka illa billah. Nah, bersabarlah dan tidaklah sabar engkau itu kecuali dengan pertolongan Allah. Artinya sabarnya itu tuh nang ditulungi Allah. Atau itu perbuatan Allah jua sebenarnya, bukan kita. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fasbiru innallaha ma'as sabirin." Artinya sabarkan oleh kamu karena bahwasanya Allah Ta'ala itu serta orang yang sabar. Dan firman Allah Ta'ala, "Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun." Artinya bermula mereka itu yang sabar itu sabit atas mereka itu. Nah, sabit itu tatap artinya. Salawat daripada Allah Ta'ala. Nah, salawatum min rabbihim. Napa maksudnya di situ? Yakni ampun daripada Allah Ta'ala. Ampunan Allah diturunakan Allah gasan orang-orang nang sabar. Dan rahmat daripadanya. Jadi dapat ampunan dosa, dapat rahmat turun. Itu gasan orang nang sabar. Dan mereka itulah orang yang dapat petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kita mencari tuh hidayah, bahasa kita nih lah, bahasa petunjuk tadi tuh hidayah tuh, itu nang penting banar dicari nah, nang kita minta nah. 17 kali sehari, ihdina, ihdina tah. 17 kali sehari kita minta tuh hidayah supaya kita tuh terus di dalam petunjuk Allah, jangan tersesat jalan. Nah, itu diberi Allah hidayah itu cuma lawan orang nang sabar. Sabujurannya kaya itu. Jadi bilanya orang sabar tuh dapat tuh hidayah daripada Allah tah. Wa ulaika humul muhtadun. Dan hanya itu ulaika humul tuh hanya mereka itulah orang nang dapat hidayah. Nah. Dan firman Allah Ta'ala, "Walanajziyannal ladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Artinya, dan aku balas akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan yang terlebih baik barang diperbuat oleh mereka itu akan dia. Nah, jadi kaina amun sudah dapat balasan sabar tah, rasa kada mambadai sabar kita tu lawan balasan nang kita tarima, talalu banyak balasannya. Nang kadada marasa, "Oh, pantas saja karena aku tuhuk banar," kada. Sakalinya sabar kita itu terlalu kecil dibanding dengan balasan nang disediakan Allah. Itu akan maringanakan jua. Jadi saapapun beratnya sabar tah, beratnya bala, tahan aja kita karena pahala balasannya luar biasa, kada seimbang lawan sabar kita. Apalagi tahu tada sabar kita nang sadikit itu, Allah Ta'ala jua pulang nang manolongi. Nah, napa am lagi? Insya Allah tu nyaman aja nang ngaran sabar tah. Tahani haja. Lawan biasaakan jangan katuju maliati perbuatan makhluk. Inya makanya tahu apa nang ngaran tasawuf itu nih lah, nang ngaran tasawuf nih nyaman mamakai itu apabila dasar tauhidnya itu kuat. Lah, jadi pondasi itu tauhid itu kuat makalahan. Apabila pondasi tauhid kada kuat, tasawuf tu ngalih banar marasuk, ngalih banar manyantak. Bisa mamandir banar aja, makai kada kawa. Jadi kaya apa caranya? Nang ngaran tauhid tuh, nang ngaran parbuatan itu Allah Ta'ala aja pada hakikatnya tuh, cuman ini disimpan di hati aja nih lah, ini karena makam taklim aja jadi ulun taucap nih, jangan anu kada boleh dipandir-pandir nang kaya ini. Allah nang ampun parbuatan barataan, manusia tuh kadada daya upaya napa-apa. Itu nang kita pandang lawan pandangan hati ta. Jadi walau manusia nang jahat lawan kita, jangan dipandang ini Allah nang malakuakan sabagai ujian lawan aku, supaya aku sabar gasan kabaikan lawan aku. Jadi bini kah paribasanya di rumah tuh, anak kah, jiran tatangga kah, ipar, maruai, mintuha, macam-macam kalakuannya, ranai aja kita, sanyum aja kita, bahkan nang inya macam-macam kalakuan tatap aja baik. Kanapa nah? Karena kita kada mamandang kajahatan inya, kita mamandang inya ini dilakuakan Allah Ta'ala untuk supaya kita sabar tada. Dan bila kita tadinding lawan ini nih, tapandang makhluk, kada ingat lawan Allah, balaluan aja ta, ini jahat banar, aku kadada jahat, inya jahat, aku berbuat baik, inya berbuat jahat, air susu dibalas lawan air tuba. Nah, kaya itu aja balaluan tuh, iya nang erosi balaluan. Emosi artinya tuh. Iya, balaluan asa sarik aja balaluan kita tuh. Kada bisa membalas budi, macam-macam aja lagi, ya kalo lah. Karena kita tapandang makhluk. Nah, lalu bilanya sudah tapandang makhluk, balaluan aku baik urang jahat aja, balaluan sarik aja kita. Lalu sabar kada pernah tapakai. Nah, jadi amunnya kita sudah dirasuk di sini, nah, sudah kaya itu, ingatakan aja nih Allah Ta'ala barataan, nang ampun kalakuan nih. Jadi ini ujian dari Allah ngarannya, si pulan ini kadada daya upaya napa-apa. Jadi kada perlu disariki. Nah, jadi disenyumi aja, walau inya jahat lawan kita tuh kawa, insya Allah tuh kawa. Jakanya kada kawa, kadanya Nabi manyuruh pang, "Ahsin ila man asaa ilaik," ujar Nabi, "berbuat baiklah lawan orang nang berbuat jahat kepada engkau." Nah, kaya itu ta, jadi inya itu mazhar daripada bala Allah kepada kita, kita menjadi mazhar daripada nikmat Allah kepada orang lain, untung kita. Kadada ruginya napa-apa, seandainya kita pandang syariat jua tuh, inya nang badosa, kita bapahala, apa ruginya kita? Ngan balanya dari Allah, sabarnya dari Allah jua, pahalanya gasan kita. Uma untungnya. Nang kaya itu nang jadi nabi-nabi tahan sabar, nang kaya itu jadi ulama-ulama tuh sebenarnya, jakanya gunung gin diandak tuh ujar urang kada tahan gunung manyandang bala nang disandang ulama nah. Cuma inya kada takisah banar ai, berat banar. Napa maka pina tanang-tanang aja, inya kaya itu pang lah di pandangannya tuh, inya kada tadinding daripada Allah Ta'ala, di antaranya di Af'al tadi pang dahulu tuh melihat. Nah, sadar pulang nang saurang kawan, ya Allah jua nang manolongi. Lalu balaluan pina banyak senyum aja, pina gembira aja. Padahal jua ai, balanya gunung runtuh kada tahan manyandang. Dan firman Allah Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Artinya, hanya saja disempurnakan akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan tiada boleh dikira-kirakan akan banyaknya. Kada kawa ai, artinya mun sudah Tuhan tu mamadahakan, kada kawa kita mambayangakan, ya dasar bujuran kaya itu tuh. Kaina di akhirat aja tuh hanyar malihat, jaka tahu. Jaka tahu kaina aku basabar aja bahari, kubanyaki sabar. Ini salawasan nih lah. Kada nang pahadangan handak umrah aja nya, ulun tadi pas handak umrah tadi. Banasihat nih lawan kakawanan jamaah. Banyaki basangu sabar. Bacaan tadi tah. Nya nang ngaran parjalanan jauh ini, apalagi ibadah isinya ujiannya berat. Bilanya kita kada basangu sabar tadi tah, iya tah, babubuang duit, bauyuh awak kena umrah kita nah, pahalanya bisa habis kena, bahkan bisa mengangkat jadi dosa. Napang aur manyariki urang haja, macam-macamnya, macam-macam amun tapandang zahir nih, kadada nang cocoknya lawan kita. Nah, kaya itu, cuma alhamdulillah tadi tah, basangu sabar tadi tah. Nah, apalagi jar ulun kita nih ka Makkah nih, ingatakan tuh, banyakin nih maingatakan nih, nah, nang ampun Ka'bah nih, nang ampun parbuatan di alam semesta nang dikunjungi nih. Jangan tapandang lawan makhluk. Ini mun malihat Arab nang ampun gawian, ya nasam beri muar haja Arab lah, lawan sanak manyanyarik haja Arab tadi pang. Nah, jadi tanang-tanang aja tuh, nang kaya apa kalakuannya Arab tuh, tatawa aja, ayuha rapai aja, kaya itu aja lagi dah. Mulai tulak sampai datang, ini pina kadada habis-habisnya, ada-ada aja masalah tah. Nah, cuma alhamdulillah tadi tah, basangu sabar dibanyaki. Nah, tahan aja, selesai aja, alhamdulillah salamat pulang sampai bulik ka banua tah. Dasar bujur, innallaha ma'as sabirin, bujur sakalinya tah. Bila inya sudah basabar tadi ditolongi Allah Ta'ala, beres saja. Salah awak uyuh, duit habis, biasa aja itu sudah tah. Dan firman Allah Ta'ala, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru." Dan artinya, aku jadikan daripada mereka itu akan beberapa imam yang memberi petunjuk. Nah, imam yang memberi petunjuk. Nya ada imam nang kada memberi petunjuk, ada jua imam nang memberi petunjuk. Ada nih imam nang memberi petunjuk. Ini Allah nang maangkat ini. Wa ja'alna. Kami nang manjadiakan pamimpin-pamimpin nang kawa mambawahi manusia ka jalan nang benar, nang bujur manurut agama, manurut Allah, jalan Rasulullah. Itu imam-imam itu angkatan Allah. Adapun imam-imam angkatan manusia, maksudnya pamimpin-pamimpin, baik nang hasil pilkada macam-macam, itu angkatan manusia itu belum tentu, belum tentu napa nah, yahtaduna, belum tentu memberi petunjuk. Bisa manyasatakan bisa. Ada ini bi amrina pulang, nah, apa arti bi amrina tah? Dengan suruhku. Arti suruhku tuh dengan izin Allah. Ya tadi dilantik oleh Allah Ta'ala. Makanya orang-orang nang dilantik oleh Allah tuh kada kawa dipecat, kada kawa di-PHK. Biasanya amunnya kada mati kada tuntung gawiannya tah. Kada ada pensiun, kada ada baampihan, kada ada istilah mantan-mantan tuh kada ada lagi. Ya, ya. Allah Ta'ala maangkat pang. Nya bila inya sudah kun ujar Allah Ta'ala, siapa nang kawa membatalakan lagi? Nah, cuma nang parlu di sini diambil pelajaran tuh napa? Nang kita ambil pelajarannya tah, urang-urang itu nah, kanapa maka sampai diangkat Allah jadi imam-imam dah, nang menjadi patunjuk, menjadi pembimbing manusia ke jalan Allah? Napa garang modal mereka? Apakah ilmunya nang banyak? Apakah ibadatnya nang rajin? Nah, apakah katurunannya memang nang mulia-mulia? Kada. Modalnya urang itu sabar. Sifat utamanya sabar. Panahanan, urangnya kada banyak kaluh kesah. Itu modalnya. Bila kada sabar, kada pernah diangkat Allah. Walau alimnya kaya apa, walau ibadatnya kaya apa, walau katurunan siapa. Kada pernah diulah Allah jadi pamimpin. Pamimpin nang angkatan Allah. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Nah, itu alasannya tuh, lamma sabaru tuh alasannya. Jadi kalau kita ada melihat wali-wali Allah Ta'ala tuh nang jadi pamimpin-pamimpin gitu, banyak pangikut-pangikutnya nang ditunjuki dapat hidayah orang baparak lawannya, napa garang orang itu sifatnya sabar, sifatnya sabar. Nah, nyamnya kada sabar, kada kawa jadi pamimpin jua. Iya tadi tuh nang bajauhan, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Amun ikam panyarikan, pangarasan, pamamaian, bukahan urang. Fabima rahmatin minallah linta lahum, kaitu kalo tah. Nabi tu nang jadi urang katuju baparak tu, Nabi sabar nang kakaya apa kah kalakuan urang, senyum aja Nabi. Nah, kaitu nang kakaya apa kah pandiran orang, an, kada mau manyariki sidin. An, sambil dipadahi aja, dinasihati karena tadi kada tapandang lawan makhluknya. Namun tapandang makhluk, iya tadi nang memberi muar, memberi gerigitan, memberi macam-macam. Amun nang sudah rahmatan lil alamin tu ya kaya itu pang tadi tuh, mamandang baiknya aja lagi, raminya aja lagi. Walau nang aturannya memberi muar tuh jadi memberi lucu banar aja lagi, jadi tatawaan banar aja lagi. Ada urang lah sudah jadi padahakan nah, sudah jadi padahakan. Bulan puasa lah kada bulih bakumpul bini. Ganal banar, pertama puasa batal. Kemudian wajib kena bayar kiparat. An pulang tuh kiparatnya ganal banar, puasa 2 bulan berturut-turut. Dipadahakan aja sudah. Ya tuh tatap aja lagi baulit-baulit lawan bini, pahabisnya talanggar jua. Kan jaka kita tuh memberi muar banar nih, bisian murid nang kaya ini nah, imbah sudah talanggar tadi hanyar datang kanu Nabi, "Wahai Rasulullah," ja, "ulun tagesut." Napa tu jar Nabi? Anu ja, ulun kada tahan tadi. An sudah tamu mulainya Arab ngarannya, an Arab pulang lah. Baulit-baulit lawan bini, bini handak bawa manyiapakan pabukaan jagar nih, saurang piragah mandangani mahiris bawang apa, maaur-aur banar. Pahabisannya tajungkang nang bini. Nah, jar Nabi, an ikam sudah dipadahi aja talanggar. Ikam makalahan puasa kena 2 bulan berturut-turut. Ulun kada tahan puasa aja, senang sehari ni aja kaya ini, an pulang kan memberi muar kalau tu lah jaka kita ta. Cuma Nabi tuh tanang aja, Nabi senyum aja menghadapi nah. Anu jar Nabi, mun ikam kada kawa puasa 2 bulan, ikam basadakah lawan pakir miskin 60 urang sabagai gantinya. Ya, wahai Rasulullah, ulun napa nang disadakahakan, gasan pabukaan saurang aja gin nah. An, memberi muar aja kalau nih kalakuan nah. Ini nang sudah tahu aja susah, macam-macam gawian, kaya itu jaka kita tuh handak bamamai aja tuh. Ayah jar Nabi, hadangi dulu lah jar Nabi. Lalu Nabi masuk, mambawaakan sakaranjang kurma nang saling ganalan karanjangnya nih. Mayu gasan 60 ikung, anggaplah jaka 30 kilo misalnya nih, dibagi satangah kilo saurang nih nah, kurma. Nah, jar Nabi, bagi lawan urang-urang nang susah. Wahai Rasulullah, jar, di Madinah nih ulun paling susah, kamana ulun mambagi? Ah, sadang, jar Nabi. An ya tuh tatawa aja Nabi tuh, ayo jar Nabi bawa bulik ka makani gasan ikam sarumahan. An kaya itu tuh kasih sayangnya Nabi tuh, kada ada panyarikan sama sakali, kalau sabar Nabi mahadapi tuh. Anunya napa tadi tuh? Inya kaya itu pang tadi modalnya tuh, amun kita tapandang nang si bungul nang memberi muar ini kalakuan, balalu asa handak mancatuk kapalanya aja, mencariakan wancuh aja balaluan tuh. Kan jadi kaya itu maksudnya tuh, kaina kaya itulah kita menghadapi manusia tuh, kadang-kadang nang asa memberi muar tadi tuh, apabila kita pandang dari sisi lain, ada macam-macam kalakuan manusia nih. Ini Allah Ta'ala barataan nang ampun kalakuan nih, lucu jadinya tuh. Jadi ampih lawan emosi menghadapinya tuh, kawa aja lawan senyum, ih, nya kaya ini pang utaknya higanya mayunya tuh, sudah susah bungul pulang. Misal tadi tuh ya lah, jadi asal lucu jadinya tuh, kada sarik kita tuh, maras aja, ayo bawa bulik. Jadi melihat inya himung membawa karanjang bisian kurma atau karung tadi nah, disahannya kurma tadi, tatawa aja melihat nah, melihat nasibnya sudah kaya itu. Cuma tetap pang tuh dikada kena puasanya tah. Nah, kada apa-apa jua sudah, jadi saurang nang rugi tuh, kurban kurma saurang jua, nang malajari saurang jua, inya maka am. Nah, cuma kaya itu biasa aja sudah tah. Itu arti rahmatan Nabi kita tuh, itu arti sabar Nabi kita, itu kasih sayangnya Nabi kita, itu nang jadi contoh lawan kita tuh, kaya itu tuh menghadapi manusia nah. Nah, lawan anak, lawan bini, lawan kaluarga, urang nang baisian murid lawan murid, kaya itu tuh biasa aja sudah, macam-macam kalakuannya, anggap hiburan aja sudah. An barataan tuh rami aja jadinya. Balain tadi amunnya pina kita erosi. Nah, amunnya erosi itu artinya pangikisan tanah. Nah, iya tuh, nang longsor jadinya tuh bilanya hujan labat, erosi tuh. Jadi nih imam-imam tadi nih lah, وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Itu urang-urang nang diangkat Allah jadi pamimpin-pamimpin di masyarakat, itu nang kawa bujur-bujur mambimbing masyarakatnya kapada kabaikan-kabaikan, kapada ridha Allah, kaya itu tah, kasalamatan, itu urang-urang nang sabar. Artinya, dan Aku jadikan daripada mereka itu akan beberapa imam yang memberi petunjuk mereka itu akan manusia dengan suruh-Ku, tatkala sabar mereka itu. Jadi sabar itulah panyababnya. Di rumah tangga aja tah. Apabila kita nih sebagai kepala rumah tangga, misalnya tuh lah, termasuk aja tapi nang bibinian tuh sebagai ibu rumah tangga tah. Itu dengan modal sabar itulah kita kawa membimbing, membawa rumah tangga kita itu kepada kebahagiaan dunia akhirat. Apabila kita emosian, nah, napa nang kahandak saurang itu nang ada, nang bilanya kaya itu tuh kada mau harmonis rumah tangga, kada mau. Nah, jadi segalanya mesti dihadapi dengan tenang, tadi tuh kaya itu sama makalahan nah, menghadapi berdua laki bini kaya itu tah. Insya Allah kawa haja tuh, ada haja solusinya tuh, segala sesuatu ada haja solusinya. Bilanya emosi tadi iya tak kada mau harmonis. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru nisful iman." Artinya bermula sabar itu setengah iman. Satangahnya lagi ja di dalam syukur. Nah, jadi satangah nang pertama ni dahulu kita sampurnaakan dah. Kaina bilanya sudah bujur kita ini nih, kaina insya Allah ditingkatakan aja oleh Allah ta. Nah, inya sabar itu lah lagi pamulaan atau ya di awal-awal lah berat tuh. Segala sesuatu kan bila pamulaan tuh berat ya kalo lah, napa-apakah nang balum tabiasa tah. Contohnya misalnya urang kada tabiasa manabas, itu lumpak tangan ya kalo lah. Amunnya sudah tabiasa kan nyaman aja, kada biasa batukang kaitu jua tuh, kada biasa menjapai gergaji, ngangal jua, kada biasa main bola sama aja jua tuh, kipaan landau pamulaan tuh, singkalan awak, napa aja gawian tuh, bandingannya tuh kaitu jua tuh, sabar tuh kaitu jua. Nah, jadi nang ngaran urang sudah tarbiasa macam-macam bala, macam-macam musibah dihadapi dengan tenang, akhirnya kada merasaakan berat lagi. Nah, lalu ampih menjadi berat ya tah. Iya nang pahabisannya tuh bisa kawa meningkat kepada tingkatan syukur aja lagi nang ada dirasaakan dah. Ada masalah selesaiakan, beres, syukur nang timbul kaitu, lalu sampurna iman itu kaina dengan syukur. Sampurna iman itu dengan syukur. Cuma amun sabar kadada, datang limana syukurnya, tatangkupannya. Jadi musti sabar ini badahulu. Jadi makanya as-sabru itu nisful iman. Kaina wa nisfuhu nang kadua yaitu adalah syukur. Jangan handak syukur balaluan. Aku handak syukur aja ja kada kawa. Itu bandingannya urang handak sakulah tinggi balaluan, nang randah kada hakun, kada kawa, kada ditarima urang. Syukur tu makom nang tinggi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru kanzun min kunuzil jannah." Artinya bermula sabar itu yaitu satu perbendaharaan daripada beberapa perbendaharaan surga. Perbendaharaan itu napa yo? Anu, pati besi. Nah, pati besi nang berisi barang-barang berharga tah. Nah, itu nang andaknya di surga. Itu bangaran sabar. Itu maksudnya, ya tadi urang nang sabar itu cagarnya kawa ka surga. Kaya itu aja tah. Urang baisian sifat sabar, itu berarti sudah ada baisian satu gudang. Gudang aja kada, pati besi kahalusan lah. Ada baisian gudang harta nang saling banyakan di dalam surga. Kaya harta bajak laut masih tu ada kalo tu lah, nah tu kanzun lah. Jadi amunnya ada baisian itu cagar manukoi kaina ka situ tah, cagar manukoi ka situ, artinya cagar sugih kaina di akhirat. Urang nang sabar cagar sugih di akhirat. Nah, itu fadilat-fadilat tadi nang kita pelajari tah. Syahdan. Bermula hakikat sabar itu, yaitu manahan diri daripada memarahi atas sesuatu yang tiada disukainya. Nah, ini definisinya nah. Definisi sabar tuh. Iya. Bermula sabar itu yaitu, bermula hakikat sabar itu yaitu menahan diri daripada memarahi atas suatu yang tiada disukainya dan menahan lidah daripada mengadukan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi hati tadi ditahani. Jangan berkeluh kesah, disandang aja, jaka kaya di awak tu lah. Cuma ini kan andaknya di hati pang. Jaka kaya di awak tu lah diandaki urang di bahu kita nih beban, baranai aja, tahani aja. Nah, nya tahan aja tadi tah. Jaka misal kita duduk, lalu anak kita nang halus naik inya ka bahu kita bausung, iya kada tapi barat banar jua, 10 kilo kada sampai anak nang halus nang hanyar bisa bajalan tu tah. Duduk inya di bahu kita, ayo baranai aja, kada usah ditunjul, dikipayakan tah. Nah, tahani aja sampai kaina ada wayahnya inya turun saurangnya. Nah, itu modelnya tuh, itu arti manahan tah. Tapi ini andaknya di hati pang, kasakitan-kasakitan tadi, baranai aja, biarakan aja, kaya itu tuh. Nah, itu di hati kita, jangan sarik. Nah, lalu nang kadua, muntung jangan berkeluh kesah, jangan mangadu-ngadu, jangan mangadu-ngadu lawan manusia. Nah, karena mangadu-ngadu itu bagian daripada model handak, apa ngarannya, handak maringanakan beban tadi tuh, bakisah-kisah lawan manusia kada perlu. Kada perlu bakisah-kisah lawan manusia. Jadi bakisah-kisah itu mahilangakan sabar, mahilangakan pahala sabar. Bakisah-kisah bala nang sedang kita sandang kepada orang lain tanpa ada manfaatnya, itu akan mahilangakan pahala sabar. Jadi makanya ditahani lidah. Dan adapun nang memang parlu ada manfaatnya, seperti misalnya ujar bakisah, bapadah lawan dokter tentang penyakit nang sedang kita derita waktu baubat, itu kada apa-apa. Nah, cuma kalau lawan kawan, misalnya napakah kita nih ada bala musibah, napakah kada ada faedahnya jua bakisah, kada usah dikisahakan, inya kada kawa manolongi jua. Nah, ada urang wahini banyak tuh nang katuju curhat-curhat jar urang tah. Itu kada perlu, kada perlu. Sudah, tahani aja. Ada urang bahari lah kisah nih lah, nang kasabarannya tah. Panyakit ambien nang parah. Panyakit ambien parah tajubur. Bila bahira itu kaluar paparutan, bakilan-kilan, sakitnya luar biasa. Nah, itu menderita penyakit itu sampai 20 tahun. Kadada nang tahu anaknya lawan bininya di rumah karena inya kada pernah bakisah. Kan kada malihat kalu lah, bini kada malihat jua kalu lah, di dalam salawar pang panyakitnya nah. Jadi nang bini kada tahu, nang anak makinnya ai kada tahu. Nah, inya kaluarnya tuh waktu kaina bahira di WC. Jadi kaina bilanya bahira kasakitan, imbahnya tuntung bahira dibasuh, dipajal pulang, dimasukakan. Sakitnya luar biasa. Jadi katahu nang bini, katahu nang anak, kaya itu, abah itu bila bahira saling lawasan. Itu aja katahunya, kada tahu napa permasalahannya, kada tahu. Jadi paling-paling inya hapal sudah, bila kita sakit parut, abah lagi di dalam, baik cari WC lain ha, mahadang abah sawat tabahira di salawar, kaya itu aja katahunya. Kada tahu pada si abah ni baisian panyakit nang berat, yaitu ambien nang parah tadi tah. Kada tahu kanapa. Itu karena tadi kada katuju bakisah-kisah lawan makhluk. Inya biar aku bakisah kada mawarasakan jua. Ini bala daripada Allah. An sakitnya katahanan haja. An sakit-sakit pang, cuma tahan haja tuh. Inya kena amunnya habis puncak katahanannya kita mati, ya kalu lah, itu pahabisannya tuh. Jadi sasakit-sakitnya tadi Tuhan sudah memadahkan ini, apalagi memandang tadi ini ada hikmahnya, Tuhan handak mahapusakan dosaku, Tuhan handak maninggiakan darajatku. An nang jadi aku tahan pulang, Allah jua nang manolongi. Nah, jadi kadada lagi tuh nang sarik di hati dapat panyakit ini, kanapa maka kanu aku, kanapa kada dijurung ka anu Obama aja misalnya, entah, ini kisah sarik lawan Obama, bahari lawan George Bush, ya kalu lah. Ih, maka aku nang ini kada tuh sudah, ini tanda kasih sayang Allah Ta'ala, "Idza ahabballahu abdan ibtalah," aku kana panyakit ini, ini bala dari Allah. Kan itu sampai kaya itu tuh kada bakisah. Itu contoh banar aja tadi, arti tiada mengadu-ngadu kepada manusia. Ada urang wahini sadikit banar hanyar napakah sudah bilang sakampungan tahu. Malam tadi jaku kada taguring, misalnya tah, napakah nih kasakitan gigi, mau itu sakampungan tahu di warung bakisah. Sambil mangatupat saja nah. Nah, rupanya waras sudah baisukan bakisah. Bermula hakikat sabar itu yaitu menahan diri daripada memarahi atas sesuatu yang tiada disukainya dan menahan lidah daripada mengadukan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Bermula sabar atas berbuat taat dan meninggalkan maksiat itu yaitu fardu atas tiap-tiap mukallaf, dan demikian lagi sabar atas bala dan segala kesakitan itu fardu atas tiap-tiap orang yang mukallaf. Jadi tiga macam tadi tu lah sabar nang di sini nih. Dan walaupun kena mun kita simpulakan sabar itu diperlukan di dalam segala bidang kehidupan kita. Di mana aja tuh nang ngaran sabar tuh parlu. Nah, manuntut ilmu parlu sabar, baibadat parlu sabar, di rumah tangga parlu sabar, di masyarakat parlu sabar. Ya kalu lah, di gawian kita parlu sabar. Kaitu napa haja ta. Nah, walaupun kena jenisnya lain-lain. Jaka kaya di dalam taat misalnya tuh, itu nafsu liwar pulirnya. Nah, itu dipaksa dilawani nafsu tuh basabar, maklan mun kada sabar ya nang kada digawi tadi pulir ta. Lalu kita kada ada baisian sabar ya nang ditinggalakan sama sakali. Nah, kena pulang inya sudah manggawi itu. Itu karena nafsu kada sabar, inya handak badadas-dadas nang panting tuntung. Nah, padahal kita disuruh mengerjakan sebaik-baiknya, sesampurna-sampurnanya, parlu pulang sabar. Nah, kaya itu dan seterusnya tah. Kena pintangan maksiat pulang, nang ngaran nafsu handak banar itu ditahannya, diarit supaya jangan sampai tagawi. Itu mahajatakan lawan sabar kaya itu tah. Adapun sabar atas berbuat yang sunat dan meninggalkan yang makruh dan yang mubah dan meninggalkan dunia yang lebih daripada hajat, maka yaitu sunat. Nah, cuma ini penting jua tuh lah, penting jua. Jadi kada nang sakadar tiga macam tadi aja ta. Nang tiga macam tadi, manggawi nang wajib, menjauhi nang haram, kemudian sabar atas bala, itu hukumnya tiga macam itu wajib. Kemudian sabar nang sunat, yaitu sabar di dalam melaksanakan ibadah nang sunat, sabar di dalam menjauhi nang makruh, sabar di dalam menahan diri daripada bersenang-senang dengan dunia walaupun halal, walaupun mubah. Itu penting jua karena kasampurnaan ibadah itu adalah nang wajib lawan nang sunat-sunatnya supaya digawi barataan. Nabi mencontohakan kaya itu. Dan demikian lagi sabar atas membalas akan seorang yang menyakiti akan dikau atau menzalim akan dikau, maka yaitu sunat. Dan pahala yang demikian itu amat besar. Seperti firman Allah Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Artinya, hanya sungguhnya disempurnakan akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan tiada dapat dikira-kira ia. Bermula sabar itu tiga martabat. Nah, ini pulang tingkatan-tingkatan sabar ni lah ada tiga. Pertama, sabar urang yang awam, yakni kebanyakan manusia, yaitu manahan atas segala kasusahan dan kasakitan yang diperlakukan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada segala hukumnya. Napa apakah tadi tuh kasakitan-kasakitan ditahani haja, dipandang ini dari Allah Ta'ala untuk mauji kasabaran kita. Nah, karena ia manilik akan sawab sabar yang disebutkan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Sawab itu pahala. Jadi dasar sabar kita itu karena kita maharapakan pahala. Nah, itu ngarannya sabar urang awam. Dan demikian lagi sabar atas berbuat taat dan menjauhi akan maksiat karena handak pahalanya dan takut akan siksanya. Jadi dasarnya sabar itu maharapakan balasan nang banyak tadi atau takutan disiksa oleh Allah, itu disebut sabar urang awam. Ini dahulu nih pamulaan. Nah, kaina hanyar ditingkatakan pulang. Dan kadua, nah ini tatinggi nih lah, sabar urang yang muridin, yaitu telah ringan di dalam hati mereka itu atas segala kasusahan dan kasakitan yang demikian itu. Karena manilik mereka itu dengan mata hati mereka itu akan suatu yang datang kepadanya itu semuanya itu daripada Allah Ta'ala. Nah, ini nang sudah tabiasa tadi tuh. Dasarnya awalnya tuh tabiasa sudah, lalu ampih merasa berat. Nah, nang urang pina bingung, pina panik tadi, inya tanang-tanang haja mahadapi. Nya urang kada biasa kahilangan lagi lah, urang kada biasa kahilangan misalnya aja tah. Nah, lalu kahilangan, misalnya kahilangan sapida motor, misalnya kada biasa lagi, pamulaan kahilangan tuh galu banar. Amun urang nang sudah saban minggu kahilangan sapida motor kan tanang-tanang aja. Urang kahilangan duit beberapa juta kaitu nah, atau ditipu urang beberapa juta kaitu nah, nya datang ka tuan guru tadi sambil manangis-nangis, "Guru, ja tulungi ni nah, sambiang hajat, taatakan mudahan urangnya mambulikakan, nya kada mambulikakan mudahan dirampak sapida motor," jar. Berapa teh? 5 juta. Jar tuan guru, aku hanyar kahilangan 20 juta. Aku kada ada sambiang hajat ke mana-mana. Aku basabar aja. Anu, sidin kaya itu, sidin mantuk ditipu urang jua 20 juta. Tuh misal ta, kanapa mak sidin, sidin rancak aja sudah nang kaya itu, jadi biasa aja. Ada ini tadi inya puga pang kahilangan, kada biasa lagi ta. Hanyar umpat terjun di dunia bisnis jua ta. Ya, menurut nang sudah patuh aja, biasa aja sudah kaya itu tuh. Nang ngaran kadada nang kakalnya, ada wayahnya bahujung, ada wayahnya rugi, biasa aja sudah, itu bandingan banar aja ta. Karena menilik mereka itu dengan mata hati mereka itu akan suatu yang datang kepadanya itu semuanya itu daripada Allah Ta'ala. Maka ketika itu tiada susah ia meninggalkan akan sekalian yang demikian itu, dan tiada menilik mereka itu akan pahalanya, dan tiada menilik akan takut siksa. Dan hanya sungguhnya ia semata-mata mengikut suruh daripada Allah Ta'ala yang tersebut di dalam Quran dengan firman-Nya, "Fasbiru innallaha ma'as sabirin." Artinya, sabar oleh kamu, bahwasanya Allah Ta'ala serta orang yang sabar. Dan ketiga, sabar zahidin dan salikin, yaitu sabar atas segala hukum Allah Ta'ala yang datang atas mereka itu, serta berlepas mereka itu daripada ikhtiar dan tadbir mereka itu. Ini nang tatinggi lagi nih lah, karena mereka itu telah melihat akan bahwasanya sekalian yang demikian itu daripada ikhtiar Allah Ta'ala dan tadbirnya. Arti tadbir itu pengaturannya yang di dalam azal, yakni di dalam Lauh Mahfuz, tiada boleh berubah-ubah. Dan jika datang bala atas mereka itu atau sakit, maka yaitu telah tersurat pada Lauh Mahfuz, tiada boleh berubah-ubah. Padahal hati mereka itu semata-mata ridho akan segala yang dihukumkan Allah Ta'ala baginya. Dan jika ada pada zahir badannya itu merasa susah dan sakit sekalipun, tetapi hati mereka itu ridho akan Allah Ta'ala dan akan segala hukumnya. Dan dinamakan sabar ini akan sabar 'alallahi Ta'ala, yakni sabar atas hukum Allah Ta'ala dan qadanya. Nah, habis, wallahu a'lam. Seterusnya, al-faslul khamis fi syukri. Al-Fatihah ala hadratin Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin.